Kwrwi borok samung tang tangwi kwrwi masa jwla mangnai se no. Kwrwi borok samung tang tangwi aswk jora bwsa bwrwino pori rwmani. Kayok bwle chwngbo. Hakhe bui bai bujagai thaio. Bui nai se no bwthar. Bwsa bwrwino bui bwthar wngkhe bo kayok ya diba. Puilano lamsogwi Hamjakma Live channel o norokno tini, tinini chwng je dukhojonok beparno chwng tini norokno sawi e Hamjakmani Live channel ni bwkhaktwi chwng norokno swbai sawi rwnana. Chwng hinkhe tini tamoni e update ma swnamkha hinkhe chwng nugwi tongo chini Tiprasa bwrwi chwla mangno sal brum brum thwimani nugo. Tamoni hinkhe keba bike accident wngwi thwimani nugo, keba hinkhe wanjwi bai wansa bosongni buini bororok bai tokjagwi bujagwi thwinani nango. Hai khwlaino chini mwnai masa e naithothok swngcharno yakarwi kwlangwi thangkha. Boni mung hinkhe Bojonti Debbarma. Khoroksa wanjwi bosong bono rwgwi buthar paikha. Butharnai wansa hinkhe Anupam Das, khoroksa Tiprajwk chini Tiprasa bwrwino khe butharmani. Chini mwnai je e naithothok swngcharno yakarwi thangkha hinkhe 21 December o. E mwnaini kamini mung hinkhe Toksapara. Hinkhe oroni bororok tamo sakha khe khwnai naidi oro, ar hinkhe bubagrani je boni dol rok bo thangpai baijak hinkhe tamo sakha norok khwnai naidi video no puila je paithak jora twi naitongdi. Chwng koktwmani bisingtwi chwng omo bo sai mankha je o mwnai hinkhe college o pori tongmani second year o. Hinkhe bo 6 mas dhori aswk khe hospital o boni chikitsa khai tongkha, GB hospital o. 6 mas ni pore no e mwnai e naithothok swngcharno yakarwi kwlai thangkha 21 December o. Hinkhe khwnai naidi tamo. Ulo bihik song phai phiu do. Khorok bwrwi ulo phai phiu. Hija, wansarok. Prothom khe bupha bai bwsa chwngno buo. Ulo khai bihik song phai latharok bai buphai kha chwngno bwkhanai rok phui phai kha. Chwng le boro paisinai ba buma bwsa. Hinkhe oro bachai o koi sogo hinkhe ba doja gari malik rok bo phai tongo. Borokno bunani para para. Hinkhe ba tamo ang phaiyung tamo ba hinkha ang kaham khe no swngo do. Hinkhe sabo nono dagi o horoni ha wakhakni hai. Ani jaga se hinkhe ba ang bo wakhak rwnai bwle. Ani jaga o ani phutla boro ton, boro ton. Ni phutla ang do siya, ani jaga o nwng tonmani ang siya. Tamo phutla? Hinkhe ba tamo phutla? Ani phutla tudi, tudi. Waisa se dagarwi chopasawi haino totoro o sep phaiwi o koi hinkhe ba ama, ama hinwi phaikha bwsa buka bak phaiwi hinkhe ba ani bwsano sikang bupha bwsa totora sewi lathi rwi huk huk lathi rwkha hinkhe ba bwsa ba lengkha nai hinkhe ba chirik lai sokhe betamo bazar o bupha bo bazar thang paikha chwng buma bwsano nogo tongmani bo kwtham no chwng tongo. Ani bwsa kwchar bo ayang buchu thwiyo hinwi 3 bosor ni bara se wngkha ayang thangkha. Oro norok tong phaima khe kha bwle mayo morok se bara wngkha mayo 30 bosor se kakha. Belai no hambai chini Dongor TV tei chini joto media songno. Chwng tini oro phai sok paijak chini Nalchor Bidhan Sabha ni oro klaijak tei para hwnkha hwnkhe Toksapara. Hwnkhe oro chwng nukha thangnai 3 tarik 6 mas 2024. A jorao 2 tariko chini thwi thangjaknai bukhuk Boijonti bo third semester college o pori tongmani. Oroni bini neighbors ni khoroksa Anupam Das, khoroksa wanjwi bosongni borok bai kaisa drugs ni kelenkari o twiwi bono torture khaijakha, bujakha, and bo tringni dino bo bini langmani chokha. Tamni hinba kwbangma sal romwi borok treatment khailaikha, bini bono bukha, tokha, bohok rogo boni, mane, ekdom critical khe bono buwi, mane, abo, like, attempt to murder hai se. Aboni baino chwng tini just miya o kok khwnamani yagulono chwng tini bongni nok, bong nok nukhungni borok bai bini ma phasong bai bini takhuk bukhuk bai chwng manna phaijak. And tabuk bo kuno action najaya kho hai se. Tabuk bo nini oro Melaghor police station hoite kuno tabuk jora kuno action najaya kho. Chwng tabuk thangnai Melaghor police station OC bai malaiwi tamni bagwi omo action najaya wngwi tong hai se. And chwng oro phaibo khwnaka je o Anupam Das borokni nukhungni borokrok bongni jagano bo haino illegally babe ekta capture khai narwgwi tongkha hai se. Mo hai kwbangma ADC amchaio chini wanjwi bosong tongnairok bai chini Tiprasarok satokjagwi bujagwi togwi tongmani jorao chwng tini 3-4 mas wng thangkha, belaino dukhojonok hai se. As soon as chwng miya khobor mama logi logi chwng tini phaikha, chini bubagra bo bongni logi tongo, chini bubagra bo chwngno direction rwkha, and tini oro chini oro phai sok paijak chini Khowai hangkorni chini district president borom gwnang Prasmit Debbarma, tei chini YTF ni general secretary James, tei Sipaijala district ni president borom gwnang Bablu, tei Gumoti ni president borom gwnang Sujoy, tei joto warriors rok, TISF ni convener Agartala ni Uttom Tripura, amai khaiwi jotono tini chwng bong nukhungo chwng borok bai baksa chwng tongo hai se. Chwng bahai khe borok a drugs mankha mane bongni jagao, bongni jaga je tongmani borok nok thairok swnamna hwnwi dorja nawi a jaga wakhak tini o a bongni jagao o Anupam Das borokni drugs hu hui tongo agini simi phano. Kwbangma bisi, kwbangma bisi romwi bo drugs deal khai tongo o jagao, o area o. Kwbangma amchaini borokno drugs charwui, yaba tablet charwui, omo hai kwbangma bo borokno bo nosto khai tongo. Hwnkhe borok bo saimanya je a drugs bongni o jagani thaio tongo hwnwi. Phiya ba jephuru dorja thangwi wakhak phuru hwnkhe borok nukha hwnkhe ani putla boro hwnwi swngjak bo. Ani putla means tamo ba drugs, CD, hoine kunu nesani ekta manwi hai se. Amai joliwi kunu kok se haino elopatri bongno bubakha borok buma bwsa bujak hai se. Puila bumano bukha, bumano bumani yokle o chini thwi thangnani Boijonti, chini bukhuk, bo bumano bujakmani nukmani pore bo thangwi bono mana khai tini bono haino bukha kasika khaklap rogo bohok rogo continue bo thwi rok kwpawi swtwi khoro beng nosto wng thangbai khe chwng khwnao hai se. Doctor report ni bisingo, but tabuk sak jora kuno further tabuk bo najaya kho, police the kuno step najaya kho hai se. Tangwi khe oro phai khwnao bini rang tongpho, rang bai rwrwui boro bail nanawi yogwi tongmani khwnao. Abo bai chwng tabuk strictly police station thangnai, Melaghor police station thangnai. And o kokno khwnawi chwng teibo oro khwna paikha je o case no palta khainani bagwi bini bwtano bahaino rape case o borok case haino onathori rwkha. Engle bini o bwta o nogo tos tongya, onyo jaga se thangwi tongwi. Am hai khe chini Tiprasa takhurok tabukbo thokokjagwi tongo buini bosongni borok bai hai se. Om hai borokrokno chwng sak se sak borokno chwng saja ma rwnai hai se. Aboni bagwi Tiprasa wngwi chwng bwskango ma bachanai. Tomono Tiprasa wngwi nini samo bachaya hwnkha khe buini bosongni borok nono kunu dino phano naiwi man glak hai se. Tini oro bo noksa se tongwi tongo. Tini bo pick up tongwi tongo. Ang tini sana muchungo tini o Nolsor gana gini ni Tiprasa hwnjaknai rokno. Ta uansuk di je norokni kwpalo kwlai ya hinwi, norokni kwpalo waisa waisa kwlainai hai se. Tini bukhuk Boijonti bo bwtharwi thwijakha, tei waisa phuru nini nokhungni borokno borok amhai kheno khatorwi bwtharnai hai se. Amo bai chwng YTF, TISF ni bisingtwi tabuk chwng Melaghar ni police station thangwi tongo, arono OC bai malainai. Tomungno borok accurate answer rimaya hwnkhe bwskango YTF tei TISF wngwi thana gherao khlai thana swbai rwnai hai se. Bo to sana thangkha, bo to tabuk abo ekdom suja kok. Bo to drugs peddlers means bo tabuk drugs deal khaio, bo to smuggler no hai se. Smuggler plus bo tabuk attempt to murder, bo pura murder khaijak borok. A attempt to murder ni bisingtwi bono tabuk anyhow bono thana ni hoite under the court of justice ma rwnai hai se bono. Tomono abo justice rimaya khe bwskango andolon kotor khai chwng bono justice bai. Chwng nugwi phaio Tripura haste o hai se. Mokol bwskango bwtharjakmani kini khoroksa bono chwng justice maya. Abo sudu tini YTF, TISF ni simi daityo hai se, joto Tiprasa ni daityo. Chini Tiprasa rok jekunu bwtharjagwi toktharjagwi tong hwnkha khe norok jotono bwskang agoi phainani bai norok joto khoroksa tei khoroksa ni daityo hai se. Chwng oro Melaghor thana phai sai mankha je o case borok register khaijakha. Register khaiwi mo charge sheet borok hokha phuru. Ang tamni case belai kwcham 6 mas wngwi thangkha. And chwng to miya khwnamani, miya khwnama logi logi chwng tini phaikha. Phiya ba 6 mas ni case bo to sao tabuk joto borok court o rohorkha, court o rohormani bisingo tabuk chini tamsa lawyer rokni thani borok contact khai case tamo nahar yakwi. Bwswk jora twi tamo khaimani abo chwng chesta ma khaisinai. Karon chwng oro borok samai bo to je bini positive je sign yakhe ba positive result bo chwngno rwkha. Abono chwng tabuk naigwi na to tamo khai bwskango. Bo ki tabuk thana o da romjagwi tong ba bail da manjak, bo bahai bini update khai norok sai da mankha? Tabuk bail o, bail wngjak, aboni pore tabuk chwng lawyer bai rok ma khlai, lawyer bai khlai pore, tabuk khai man, just ayu bai mal, ayu bai mal pore, abo. Bwrwi bwsarokno bahai khe buwi tongmani norok bo bahai rok sanani muchung? Abono belai no naidi, chini suru bwrwi bwsa ya, Tiprasani kwpal se hamya hai se. Tiprasano salbrum brum hai khe bwtharjagwi tongthokjagwi tongo, kintu kuno justice maya hai se. Abo tini oroni nok bong nukhungni borokno borokno bo naidi, borok bo chwng borok swmai kun contact khai khwnamani bisingtwi chwng phailaijamani oro. Karon miya khwnakha tini phailaikha. Omo hai kheno kwbangma khoroksa Tiprasa thwi tong saniya. Phiyaba chini JSF YT ni bisingtwi khwna chini TSF ni in charge chini borok gwnang James, ang bo, borok bo saka, bo bo khwna initiative naharwi chini Mahila Commissioner borok malainai, malai pore borok.